Níteach mí ó bhí an Giro d'Italia seo agus is cosúil go spéis músclaí sa Rothaíocht sa tuaisceart tá Cumann Rothaíochta Gaeilge bunaí I méal feriste Cumann Rothaíochta Loch Lao. Tá siad ar géad Cumann Rothaíochta Gaeilge sa gcathair le 3 scór bliain. Tagan Cumann Rothaíochta Loch Lao na sála ar Cumann Pelle na cadú Gaeltarta anseo Nuacht Loch Lao. Deis eile tá an tógáil ar infrastructure socialta na Gaeilge fríd acliart. Prisir entry no gin le couple of me agus near Harlem Moran and ten vi mit glor racing ten hannig and Giro d'Italia and sure agus George mit gole anu an eis kaisi be ag an am sure mar te vi atmosphere moy mel first agus nam agus argan jury shackness and Nuacht sin remit in Kid Rothaíocht. Si party gin the running and nix mo tamagiri anu and sure mel first tamagiri crew jesna social def on yedini lorching killig. Trí teantra ha díl se ha agus go leor se ha ahananta go banachar a gundai an dún bhí stíal na Rothaíthe. It's running like I got to do the cuts card, I went salt, because a geary base slancher like an Al Kierna, cut out my head Johnny or Martin Donny, and a lay malabasa. And I'm on a bench, Jagger galore, Brahan say a new shilling well couple of crack, I guess, so you know, better come on, yeah, galore, a Scotland airport or those para, la file for each. Sin na Rothaíthe go leithre ha éagsúile a hanúna agus éasachtaithe a cúgáil go raibh caran na gcondaí na mí lúnasa mar chuid de achtas man scala Gaeilge seirbhís chuí iompar a eil da náltaí. An ní gála ar nuairt RTÉ a mó farste.